Partiit siulittaasuisa ilaat marluk akileriissillugit apeqqarissaarfigineqarneranni unnuk manna nunatsinni partiit nutaanerpaat siulittaasui oqaloqatigissavagut. Tikilluaqqussavassilu Nikku Olsen, Partii Inuit siulittaasuat, aammalu Hans Enoksen, Partii Naleqqap siulittaasua. Qujan. Qujanaq. Tusarnaartut isiginnaartullu minnerunngitsumillu maanga Nuummi GU-p kantinaanut takkussimasut amerlasoorsuunngikkaluarput suli, tikilluaritsi. Isumasiuinerup ippassaani saqqummiunneqartup isumasiuisarfiup Epinionip novembarip arfernata 17-iatalu akornanni inunnik 731-nik apersuisimanerannik tunngavillip takutippaa Partii Inuit ilumut Inatsisartuni isertitsinissaa qularnartoq. Illuatungaanili Partii Naleqqap taasinerit 15 procentit pissarsiarisimagai, tassa Inatsisartuni inissat sisamat tallimat akornanniittut. Ilanngullugu oqaatigissavarput isumasiuisitsinermi kalaallisut akiuumasut 87 procentiusimammata sinnerilu qallunaatut, tassa 13 procentit. Siullermik partiissi ilisarnaatai ersarissartikkusussavagut. Partii Naleqqap pingaarnerpaarpaatut anguniagaa imaluunniit ilisarnaataassuua, Hans Enoksen? Tassa pingaarnerpaatut soorunami inuit atugaasa pitsanngorsarneqarnissaat taanna aallaavigalugu sulinissaq aallartipparput. Ukiuni kingullerni malunnartumik inuit pissakinnerusut qimakkiartuaarneqarput nunaqarfinni isortiunerusuni aammalu illoqarfissuarmi inuppassuarujussuit inuuniarsinnaanerup killingani inuuniaqataasut eqqarsaatigalugit. Tassa uani qineqqusaarnermi pingaarnerpaatut sammerusuppugut ineqarnermut tunngasut akikitsaaffigineqarnissaat, taamatullu aamma ilinniartitaanerup annertuumik pitsanngorsarneqarnissaa, ilinniartut atugaasa oqilisaaffigineqarnissaat, ineqarnikkut aammalu ilinniartut kisimiittut allallu eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma pingaartittuaannagarput tassalu nunatsinni aalisarnerup piniarnerullu sapinngisamik pitsaanerpaamik atuisunut kingunilimmik ingerlanneqarnissaa. Ukiuni kingullerni malunnartumik aalisarnikkut piniarnikkut pissutsit ilungersunartorujussuarmut aamma inissikkiartuinnarput. Taamaammat aamma Partii Naleraq tassani allannguiniarnermi pitsanngorsaanissamik siuttuunissaminut qilanaarpoq. Tassa partii pilersinneqarmat marsip arfineq-pingajuanni ukioq manna nassiussanni tassa allapputit inuit pissakinnerusumik taaneqartartut Partii Naleqqap illersussallugit aallartippoq. Tassa issuaannaavoq tassani. Nunatsinni kalaallini aningaasaatilissuit amerlasoorsuunngimmata taamatut oqarneq pinngitsoornani taaneqarnissamik qulakkeerinninniarfiunngila? Tassa uani taamatut oqarneq pingaarnerpaagu ila inoqatigut massakkut amerlasuut katagarpagut. Namminersorneq eqqunnikuuarput inuiaat amerlanerpaat akuerisaannik. Namminersorneq eqquteriarlugu massakkut inuppassuarujussuit atugarliortut inooqatigilersimavagut. Taanna uagutsinnut aamma politikkikkut suleqataasunut minnerunngitsumillu aamma isortiunerusunut nunaqarfinnilu najugaqartunut ersarissorujussuanngornikuuvoq, aamma illoqarfinni inuppassuarujussuit massakkut iniminninngaanniit allaat aniatinneqartalerput. Taavalu aamma inissiisarfiugallartuninngaanniit allaat aniseqqinneqartalerlutik. Tassa atukkagut ilungersunarsingaarmata tassunga killippugut. Taama Partii Naleraq taakkununnga sulissuteqarusuppoq, sapinngisamik uagutsitulli aamma atugaqarlutik inooqataasinnaaqqullutik. Tassa nukissaqanngilagut namminersornerup eqqukkiartornerani anguniarnerani ilagut katagarlugit imminnuinnaq sullinnissatsinnut. Taanna qimanneqartariaqarpoq, inuiaat ataatsimoortumik kiffartuunneqartariaqarput. Aatsaat taamaaliorutta nukiit ataatsimoortissinnaanngussagatsigit. Tassa aatsaannguaq allakkanni eqqaasanni aamma inuit aserfallalluinnarsimasuni najugallit, peqqinnanngitsuni illuni najugallit taasimavatit. Taakkuugajuttarput aamma inuuniarnerup sammiviini allani aamma ilungersortut, naammattusaariuarniarsarisut, Aningaasakilliorfitsinni qanorpiaruna ikiorneqartussaasut soorlu akisussaqisoq? Tassa akeqassaaq suli akisunerugaassaq kisianni katagaannarlugu ingerlaannarutta. Tassa akeqassaaq aningaasarsiornermut periarfissat nunatsinni ajunngilluinnaqqissaartumik inissisimapput. Aqutsinerpulli una kukkullugu ingerlakkipput. Aammalu ima aningaasaateqartigivagut allaat maani inuit sulisissinnaasaraluagut saneqqutiinnarlugit avataaninngaanniit tikeraartitsiinnaavilluta. Aningaasat angalanernut pisattanut allarpassuarnullu. Taavalu tikeraartittakkatta ilinniarteqqinnerinut atoqattaarpagut. Taava nunaqavissut taakkua ilinniartitsinermi allamilu kingulliusorujussuupput. Tassunga sangutitsisoqartariaqarpoq taamaalilluni aamma aningaasarsiorneq nukittuummi inissinneqarsinnaaniassammat. Taavalu aamma aalisarnikkut periarfissat tamakkiisumik atorneqanngillat, inuit imminnut napatikkusukkaluartut massakkut akuersissutinik tuniumaneqanngillat. Assersuutigiinnarlugu massakkorpiaq aamma qaleralinniartorpassuit, saarullinniartorpassuit nunat tamaat uninngatinneqarput ilaa. Akissaqanngilagut taamatut ingerlassallugit, tassa pisuussutip naammattut pigaagut aamma uppernarsaatissaqarpugut. Taamaammat aningaasanik isaatitsinerulerutta aamma akissaqarnerulissaagut, minnerunngitsumillu aamma uagutsinnut sullisilerutta avataaninngaanneersut atuinnarunnaarlugit aammalu ilinniartut kalaallit taakku pitsaasumik periarfissikkutsigit taava aningaasarsiornerput kivissaqqaarparput. Uagut piisaarpallaarujussuaqaagut, suna tamaat avataaninngaanniit eqqussuinnarsinnaanngilarput. Maaniittut inuit atorneqarniarlik taamaalippoq taava ajornartorsiutit aamma minnerulissapput. Taanna uterfigiumaarparput. Partii Inuit siulittaasuat Nikku Olsen. Ilissinnut anguniagaq pingaarnerpaarpaarpaaq taassagukku suussava? Tassa Partii Inuit pilersinneqarpoq inuit nunaminni eqqortumik pineqarnissaat sutigut tamatigut anguniarlugu, aamma inuit nunaminni nukittunerulernissaat kalaallit sutigut tamatigut pisinnaatitaaffimmikkut suliffeqarfinni ilinniartitaanermi aamma ulluinnarni inooqataanermi akissaqassutsimut naleqquttumik sineriak tamakkerlugu pisinnaatitaaffimmikkut eqqortumik pineqarnissaannik anguniagaqarluni. Aamma Partii Inuit pilerpoq politikkikkut sakkortuallaamik aalajangiisarnerit qasukkarsimaniartariaqartut pingaaruteqartut pillugit. Aamma Partii Inuit ersarissumik politikkeqarpoq naalagaaffeqatigiinnermut, EU-mut, nunanut allanut, nunanut sanilerisatsinnut, nunatta iluanut aamma Issittoq pillugu pingaaruteqarluinnarpoq massakkut taanna Issittumik ulaputtorsuupput. Inuit nunaat aamma ersarittumik Issittormiuaqqatigut pillugit ersarissumik aamma politikkeqarpugut. Kisianni massakkut tamaasa oqaluttuariniarukkit itiliiffigalugit piffissarujussuaq atussagakku. Kisianni Partii Inuit misissueqqaarluarnikkut imaat pilersinneqarpoq. Taannalu isumaqarpunga uummariartortuusoq. Aamma Partii Inuit tassaavoq ajornartorsiutit tunuliaqutaanik qaqitsiniartartoq. Tassuunakkullu aamma iluarineqarpallaarneq ajortoq. Soorlu marloqiusamik ingerlatsineq. Tunuliaqutaasussuut. Assersuutigalugu marloqiusamik ingerlatsineq ukiorpassuarni sivisuumik ingerlanneqarpoq. Tunuliaqutaasut inuiaqatigiinni ajornartorsiut tikkuarneqarpoq. Qujanartumillu ippassaq saqqummiunneqarpoq. HS Analysikkut ukua saqqummiuppaat ukiuni tulliuttuni politikkikkut nunatta aaqqissugaanerani aningaasartuutikillisaanik pissappat marloqiusamik ingerlatsineq ataasiinnanngortinneqartariaqartoq inuit pisariinnerusumik sullikkumallugit aamma aningaasartuutikillisaaneq piviusumik ingerlakkumallugu. Tassani nuannaarutigaara taamatut qaqilerisoqarmat. Uagullu tassani sakkortoorujussuarmik tikkuartorneqarsimavunga assersuutigalugu oqaatsit pillugit politikkerput. Tassani oqaatigineqarpoq uagut inatsisinik unioqqutitsilluta Inatsisartuni sulisugut aamma Inatsisartuni oqaluuserisassanik tunniussisimanngitsugut aajuku Inatsisartuni ukiut ataaseq affarlu sulinitsinni 30 tunniussimasagut inatsisit malillugit. Tassanilu una erseqqissaatigerusuppara inatsisit unioqqutissimagutsigit soorunalimi Inatsisartuni immaqa sulinissarput tunngavissaqanngikkaluarpoq kisianni peerneqarnikuunngilagut. Inatsisit taakkua paragraffi imatut allaqqavoq. Oqaatsit qallunaatuani imaappoq danskit oqaasii pillugit kan anvendes imaannaanngitsoq skal bruges taamatuunngitsoq ilaa. Inatsit tassaavoq atorsinnaasut qallunaatut. Ima piumasaqaataanngilaq pinngitsuunngivilluta qallunaatuunngortitsissasugut. 2010-mi januaarip aallaqqaataani oqaatsinut politikki taanna eqqunneqartoq. Oqarpugut uagut ukiorpassuarni marloqiusamik ingerlatsinerup timitalerniarneqarani iliuuseqarfigineqanngippat taava uagut oqarpugut taamanikkut takutitsiniarta. Periuseq taanna takutinniartigu. Massakkullu takuarput atorsinnaanatigut uagut nammineq Inatsisartuni. Kisianni takutereerparput massakkut oqaluuserisassat makku ila aali oqartoqartoq, ima qanoq oqassuunga. Sulisimanngitsugut. Taava aajuku uppernarsaatissaat sulisimavugut. Kisianni massakkut suleqqittariaqassuugut qallunaatut piumasaqaataasut naammassiniarlugit taakkua qallunaatooqqittariaqassuugut aali nunatsinni. Tassa takutitsiniarpusi kalaallisuinnaq oqaaseqarneq qanoq atorsinnaanerlugu ulluinnarni aamma Inatsisartuni sulinissinni. Kisianni qinersisartut tamanna iluarisimannginnamikku, isumasiuineq una Epinionip saqqummiussaa KNR sinnerlugu oqarpoq kinguariartusi qularnartorlu isertitaqassasusi. Taava sunami taavaana inuit piumasarigaat, ilissi piumasassinnut assingusimanngillat? Tassa tupinnarpallaanngilaq, uagut ilisimavarput, aamma suliagut ilisimavagut suut suliarinerlutigit. Taanna erseqqaarpoq. Aamma Partii Inuit tassaavoq immitsunik tatigisut, kalaaleqatigut aamma tatigaagut. Tassani oqaatigissavara tusagassiutini annertuumik killilersimaarneqartarnerput ersarissorujussuuvoq. Ukioq februaarimi siullermeerluta ataatsimeersuarpugut. Tassa tunngaviusumik annertusarumalluta politikkikkut aaqqissuilluarumalluta. Tusagassiortoq Qanorormiu ilissi ataaserluunniit takkutinngilaq. Illit Qanoruuminngilatit. Tusagassiortoq Radioavisermi aviisiliortorluunniit ataaseq takkutinngilaq. Taamaallaat Laaffi assiliiartorpoq ulloq ataaseq. Takkunniarlutik oqaraluarput kisianni takkuttoqanngilaq. Taava nalunaaruterput tunniupparput, uanga tunniuppara aajuna ataatsimeersuaratta oqariartuutigerusutarput. Taassuma kingunerivaa uanga nakkarsarneqarujussuarpunga Hitleriunerarlunga, tusagassiortut naliliipput Islandimiit tikileriallarama. Uangaannguaq ingasattajaarujussuarlunga ila piumasaqartunga ima pisinnaasakka sinnerlugit uffa uanga suliarinagit, advokati suliai. Soorlu imaat, tamakku soorlu pissutsit, imminut qivialaarsinnaanngilatit, pissutsit. Sunami taava patsisaava taamatut malersorneqartutut misigisimajuarninnut. Misigisimajuarninnut, taamatut oqanngilanga misigisimajuarlunga, pissutsit uku eqqortut oqaluttuarigikka, inuiaqatigiinni sunniuteqalersimammata imatut isumaqalertitsillutik, uagut unioqqutitsilluta sulisugut oqariartuutitsinni soqanngitsugut, ila ippassaani naliliisoq oqarpoq, inuit paasilersimagaat uagut sulineq ajortugut. Taamaanngilaq. Taanna eqqunngilaq. Taamaattumik inuit taamatut isumaqalersimanerat taamatut paasineqarpoq. Tusagassiutit tassani sunniuteqartorujussuupput uanga isumaga malillugu ajoraluartumik. Nunat pinngortitarsua, siulersuatta sapiissusersuat, inuttut nukittunersuarput taallattaartarpasi, aamma KNR TV-kkut ilisaritillusi nunatta kusanassusersuaq, aamma kusanaqigami, tupinnanngitsumik saqqummiuttarparsi. Kisianni aamma malunnarpoq maannamut qineqqusaarnermi soorlu ikiorneqartussatut apeqqutilliisoqaraangat angaasarpusi oqarlusilu soorunami ikiussavassi. Aningaasatigut aqutsineq qanorpiaruna ittoq ilissi politikerigissi? Assersuutigilaarsinnaavit sunarpiaq pineqarnersoq? Aap. Nå, ila qanoq, nunatta kusanassusersua isigigutsigu illuatungaani Hans Enoksen taasaa inuit atugarliortut qanorpiaruna ikiorneqartussaasut, pinngortitap qanoq, pinngortitap tunniussinnaasai iluaqutigalugilluunniit. Immaqa paasisinnaavakka assersuutigalugu immaqa taajorsinnaavakka, sanaartugassat eqqarsaatigalugit avataaninngaanniit sanaartugassanik tikisitsisarpugut kisianni nunatta iluani qammasissiat, ujaqqat, marraat atorluarneq ajorpugut nammineq pigisagut. Imermut tunngasut ineriartortissimanngilarput. Aamma assersuutigalugu sianerfigitippunga, Iffiorfiit Sisimiuni assersuutigalugu namminersortut kalaallit. Tikisitsisarpugut taamannaannarnik akisoorujussuarnik, sullissisarlutalu kilisaatinut allanut sullissisarsimagaluartut taakku unitsinneqarsimapput. Nunatsinni iffiorfiit ineriartortinneqanngillat. Aali Brugsenip aamma oqartoqartartoq Brugsenip kalaallit pigigaat. Brugsenikkut unammillertarput, oqaluttuarnera malillugu. Tiggaliorfimmi Sisimiuni. Unammillerneqartarput avataaninngaanniit tikisitanik, qerisunik allanillu. Taava artorsinneqariartuaarlutik. Tamakkuupput nunatta iluani pigeriikkagut, illersortariaqakkagut, inatsisiliuttariaqarpagut, avataaninngaanniit tikisittuakkagut, killilerlugit, ila imaluunniit akitsuusersorlugit, nunatsinni sanaartorneqarsinnaasut imaluunniit ingerlanneqarsinnaasut illersorniarutsigit, taava aatsaat aningaasarsiornikkut nunap iluani kaaviiaartinneqarsinnaasut, tassuunakkut ikiussavagut inatsisitigut. Pisariaqarluinnarpoq. Aamma Hansi oqariartuutigisaqattaarpaa taassuma iluani aamma aalisarnerup iluani tupinnaannavissumik, Polar Seafood, Polar aamma Royal Greenland pissaanermik annertoorujussuarmik tigumminnipput avataasiortut pisassinneqartarneranut massakkut 43 procent taavalu imaat 57 procent avataasiortunut sinerissap qanittuanut agguaanneqartarput. Ila 50-50-inngortinneqarsinnaavoq. Taava ineriartortinneqalissapput annertoorujussuarmik sinerissami, sinerissap qanittuani aalisartut, fabrikkitigut, inuit sulisartutigut assigiinngitsutigut illersorneqarlutik. Aamma assersuutigalugu Uummannamiikkatta takuarput killilersorneqartut pisariaqanngitsumik. Taavalu oqarlutik takanna qaleralipparujorujussuit aamma uagut uppernarsaatisaqartillugu inuit takuagut qanoq peqartigisut kisianni killilersumaarneqarput. Aalisarneq tikissavarput. Marluullusi apererusunnarpusi, soorlu kalaaliussuserput, kalaallisut oqalussinnaanerput, kalaallisut kulturitsinnut pigisarput, illersugaraarsi sutigut tamatigut, taanna tusaasinnaavarput. Kalaaliussutsillu innarlerneqannginnissaa oqaatigissarlusiuk. Assersuusiorneq uuminartaraluartoq. Taamaattoq Danmarkimi Dansk Folkepartimut assingulernissarsi eqqarsaatigisimavisiuk. Taakkumi oqarput Danmarkimut isaasut nunat allamiut unitsinneqartariaqartut killilersortariaqartullu. Taakkua taamatut soorlu ilaanni Facebookimi taamatut qarasaasiatigulluunniit oqallittarfinni saqqummiunneqarsimammat taanna ilannguppara. Hans Enoksen. Tassa tupinnanngilaq aamma kalaaliussuserput illersortariaqarparput. Uagutsinnulli kiffartuullutalu isumannaarnialaariarta ukiuni 300-ni isiginnaartuinnartut inissinneqarsimavagut. Ukiut 300 uanga angoqqikkusunngilakka taamatut ingerlaannarnissatsinnut. Assersuutigilaariartigu Danmarkimi sulisinnaasut pigineqaraluartut arabiamiusut oqaluttuinnarnik sulisulersortuugutta Danmarkimi. Qanormitaavami aamma taakku akuerinngitsigissagaluarpaat, qallunaat aatsaat oqalutseqaqqaarlutik arabiamiut taakku sulisutik oqaluussinnaassagunik. Qanormitaavami akuerinngitsigissagaluarpaat. Uagut allaanerunngilagut ilaa. Kalaallisut kiffartuussineq maani appasinnerpaaffissaminiippoq, taanna uggornartorujussuuvoq, allaat uagut kalaallisuinnaq oqaasillit ajukkulluta allaffeqarfinnut allanullu saaffiginnittariaqartarpugut, taava oqarfigineqartarluta oqalutsissaqarpit, uanga oqalutsissara pisariaqartinngilara, taakkuuku sulisut avataaninngaanniit tikittut oqalutseqartussaasut. Taanna ersarissartariaqarparput tassa. Avataaninngaanniit tikittut uagutsinnut kiffartuussiartortut minnerpaamik aamma kalaallisut oqalussinnaasariaqaraluarput inuiaat sullissatik paasisinnaassagunik. Tassa uanga ersissutiginngippara kalaallit illersorneqartariaqarput ukiorpassuarni missukutaatut inissisimanerput ilinniartitaanikkut allarpassuartigullu aamma atorfinnik tigusisinnaanerit allallu tamarmik amerlanerpaat qattunaani inuttalersorneqartarput avataaninngaanniit, taanna ajunngilaq aamma kisianni akuerinngilarput taamatut ingerlaannarnissarput. Ilinniartitsivugut assersuutigiinnarlugu angallatinni naalaganngorniartut ilinniartippagut, taava massakkut uagut kilisaataatitsinni Royalip pigisaani kikkut siuttuuppat, tassa nunami allamiut ingerlatsipput. Taava illersortariaqalerpugut massakkut, uagutsinnut kiffartuuttariaqalerpugut, ukiuni 300-ni naammagittarluta inooqataanerput killeqartariaqarpoq, taava ukiuni 300 tulliuttuni taamatut atueqqassagikkunni massakkut oqartariaqarpugut, aap tassa kalaallit uagut massakkut uagutsinnut sullillutalu ikiortariaqalerpugut. Naalakkersuisut siulittaasuugallaravit. Aamma taanna misigisarsimassavat namminersorlutik oqartussat allaffiini. Qanoq issimava? Naalakkersuisut siulittaasuugallarama ilumoorpoq. Uanga kalaallisuinnaq oqaaseqarpunga, kisianni ajornartorsiutiginngilarput oqalutsinni pikkorissunik ikiorneqartarama. Kisianni oqarpunga tassa kalaalinngortitsiniaasoqartariaqarpoq. Allat ersiginikuusaat uanga angunikuuakka. Namminersorlutik Oqartussani pisortaqarfinni pisortat tamarmik kalaalinngortinneqarnikuupput. Selskabini siulersuisuni siulittaasut suliffeqarfinni arlalinni aamma kalaallit pisortanngortinneqarput. Siulersuisunut ilaasortat kalaalinngortiterneqarput. Taava kalaallit immiunut tatiginnerat tassani malugaara nukittornerulersoq, kalaallisuinnaq oqaasillit ajukkunnera qaangerneqartoq, taavalu sassartaalersut, aap. Aana kalaallisuinnaq oqaasili pikaniippoq, sapinngilaq, taava uagut sulluta uagutsigut nalliginnassaagut aamma sassartaartariaqalerpugut. Taanna angusimavara allat ersigisaat tassa kalaalinngortitsiniarneq. Kisianni uggornartuinnartumik uagut tunuarnitta kingornatigut taanna tamarmik sapaginneqarpoq, massakkut nunami allamiut tassani aqutsisunngornikuupput. Taamaammat uanga ajukkuusaarnanga aamma kalaaleqatikka illersoqqissavakka, nalunnginnakkit pisinnaasut sapinngitsullu. Nick Olsen, taanna Dansk Folkepartimut. Tassa taanna apeqqutitsinniarneq qanoq taanna apeqqutit tupinnarpallaanngilaq, aamma Dansk Folkepartikkut takusarpagut ila, allat oqaluttut, du er ikke velkommen i mit land, ila taamatut oqallinnermi siulittaasoralinga massakkuugunarpoq taanna oqallinnermi taamatut tusarliunneqarnikuuvoq. Uagut taamanna oqarsimanngisaannarpugut. Uagut nunaqqatigut malittarisassatsinni aamma takuneqarsinnaasuni inuit kikkulluunniit uatsitut pineqarnissaat kissaatigaarput. Aamma uagut taamatut pineqarusukkutta taava inoqatitsinnut aamma taamatut pissuseqassuugut. Kisianniuna inuiaat ataatsimoorussamik malittarisassaqartariaqartut aamma inuiaqatigiit imminnut illersorsinnaasariaqartut. Taanna pineqarpoq. Uanga qallunaat arlaannaalluunniit imaaliornikuunngilara akerartorlugu sumilluunniit. Kisianni qallunaarpassuaqarpoq aningaasaannarnik eqqarsartunik, aamma qallunaarpassuaqarpoq uummatigissorujussuarnik nuannarisatsinnik, suleqatigerusutatsinnik, pisariaqartitatsinnik. Uunga saatitsiniarneq ingasappallaarujussuarnikuuvoq oqarluni uagut ammip qalipaataani immikkoortitsisuusugut taavalu qunnermik pilersitsisuusugut. Qunnermik pilersitsimanngisaannarpugut, kisianni qunneq ikaartarfilerneqartariaqartoq ikaartarfilernissaanut sorsussimavugut. Massakkut oqaatsit pillugit oqallinnitsinni paaseqatigiissimanngisaannartut kalaallit kalaaleqatigut qallunaatuinnaq oqaluttut ajattugaasutut misigisimajuartut oqallisigilernikuuagut aamma kalaallit illuatungaani taamatut misigisut oqallitsilernikuuagut, qujanaqaaq. Taamaaliornikkunuku aatsaat anguneqarsinnaasut ajornartorsiutillu paaseqatigiissutigineqarsinnaasut. Aamma tassaasariaqarpoq inuiaat kalaallit imminut tatigisut namminerlu akisussaaffimmi tigusiniarunik nammineq tigusinninnissaminnik oqariartuuteqartariaqartut. Ajornaqaaq ikiorneqarnissamik naatsorsuuteqartuaannaavinneq, taamaattuartilluta taava pigileriartorunnanngilarput nammineerusunneq. Ila imaaliortuarneq, sumik qaqugu aningaasaliiffiginiarpitigut, avataaninngaanniit ila taamatut ukiorpassuarni pineqarsimaneq, nappaatinngorsimasoq, iluarsisariaqarparput, tassanilu naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinnissarput pingaaruteqarluinnartoq uagut ornikkipput takusinnaavarput. Aamma uagut oqariartuutitsinnut oqaatigaarput naalagaaffinngornissamut suliassamik aallartitseqatigiinnissamut naalagaaffik Danmark, tassami kunngeqarfik Danmark qanimut suleqatigisassat pingaarnerpaartarisariaqarpaat. Qujanaq, Hans Enoksen, nappaavat. Tassa uanga naalakkersuisuni siulittaasuunerma nalaani aviisiliortuni allanillu annertoorujussuarmik nakkarsarneqartarpunga pissutigalugu kalaaleqatinnik illersuisarama. Kalaallit qaqinissaat anguniagariakku allaat akerartorneqartarlunga qallunaanik una malersuivoq, qallunaanik qalipaataani immikkoortitsivoq, qallunaat akerarivai. Taamaattoqanngilluinnaqqissaarpoq. Aamma uanga qallunaarpassuarnik ikinnguteqarpunga aamma suleqatigigaangatsigit ajornartorsiutigineq ajorparput. Kalaallit ukua alloriarnissaat uagut ilungersuukkipput, takusinnaagatsigu sapinngitsut makku suleqataasinnaasut, nunaminnut napatitseqataasinnaasut, iluunngarlutik kiffartuusserusuttut nunaminnut inuinullu. Aamma maani saarngusussaagamik ila. Assersuutigiinnarlugu tikisitarparusui tikitikkutsigit taava ilinniartilinnguarunikkit kalaallit taakkunani suliffinni sulisooreersut, ilinniartikkunikkit, taava naggataatigut inissinneqartarput illit kananiissaatit. Taannaannaanngilaq tikisitat taakkua pikkorissorsuarnik taakkua tikisikkutsigit aningaasarparujorujussuit atorlugit pikkorissalinnguarutsigit allagartartaarunik ingerlaannaq qimassavaatigut. Massakkut agguaqatigiissillugu ukiup ataatsip missaani taamaallaat sivisutigisumik nunatsinni sulisarput. Taava taakku aningaasat sooq makkununnga inoqatitsinnut kalaallinut atornianngilagut uagutsinnut kiffartuussinnaanngorniassagat, tassa Partii Naleqqap siuttuuffigiorusuppaa nuna maani inuit kivinneqarnissaat imminnut tatigisunngorlutik nalunnginnatsigit taakku pisinnaasaat aamma qaffagissorujussuusut. Suliffippassuaqarpoq kisianni suli immaqa kalaallinik inuttalerneqarsinnaanngitsunik tassami suli ikikkatta. Aap, suliffippassuaqarpoq kalaallinik inuttalerneqarsinnaagaluartunik inuttalerumanngisatsinnik, taanna illuatungaanut sangutittariaqarparput. Kalaalerparujorujussuit massakkut isiginnaartuinnartut inissisimatippagut. Oqaatigereerpara soorlu suliffeqarfippassuarni Namminersorlutik Oqartussat pigisaanni kalaallit qaffassarneqarsinnaagaluartut annerusumik atorneqarneq ajorput. Taavalu ukua soorunami immikkut isigissavagut taakku uagut ingerlassinnaanngisagut taakku tikisitsigit kisianni amerlavallaarujorujussuaqaat uagut nammineerluta ingerlassinnaasaraluagut atornagit tikeraartitsinerput aningaasat maani kaavittariaqarput aamma inuit pisinnaasut maaneereerput taakku atorutsigit taava tamatsinnut peqqinnarnerujussuarmik alloriarsinnaanngussaaq. Kikkorpiaammiuna atorfinitsikkusunngikkaatigut kalaallit? Kikkunukua? Tassa. Aporfissarsiortut. Aap, tassa qallunaarparujussuit pisortaapput, kilisaatini inuttalersuisartut qiviaraanni aamma oqartussat taakkunaniipput. Qallunaat suna tamaat aquppaa, qallunaanik ajoqqaarlernianngilaq kisianni piviusoq takusariaqarparput massakkut. Oqartussaaffiit amerlavallaarujussuaqaat qallunaanik ingerlanneqartut soorunami tupinnanngitsumik qallunaaqatiminnik tigooqqaapput. Massakkut imaalertariaqaraluarpoq oqartussaaffiit annertuut aammalu aalajangiiffiusartut amerlasuut kalaallinik inuttalersorneqartariaqartut, taakkuummata aamma massakkut sapinngitsut arlalippassuit pigisagut taakku atunngilagut, taamaammat una ineriartornerput appariartuinnartoq inoqatigut kalaaleqatigut atorusunnginnatsigu massakkut taanna ornittariaqalerpoq, Partii Naleqqami taanna siuttuuffigerusupparput. Nikku nappaavutit aamma isumaqatigilluarsinnaavat. Tassa Hans Enoksen. Uanga ilissiusuuguma Hansimi aatsaannguaq isumaqatigiiffigivarput aallartilerluta. Ilissiusuuguma uanga illuatungissannik imaattoq qapputeqateqassagaluarpunga uagut assigiippallaarujussuaratta pikkunaangajapporluunniit isumaqatigiittorujuulluta. Illuatungeriisinneqarsinnaasunik aaqqissuissagaluarpoq. Kisianni ilumoorpoq kalaallit ilinniarsimasut tuusindit pallillugit suliffissaaleqisunik allattorsimapput, tarnimikkut anniartinneqarput, suliffinnut qinnuteqaraangamik tiguneqarneq ajorput, taava nalilersorneqarput kalaallit suliumanngitsunik. Taanna eqqunngerujussuarpoq, kalaaleqaterpassuaqarpugut ilungersunartumik pisatsinnik. Aamma uagut nammineq kalaallit tassani nammineq pisuuvugut. Allanut pisuutitsisinnaanngilagut, kalaallit inuiaat politikkikkut aqunneqarnera aallaavigalugu qanoq ingerlapput. Taamaattumik oqariartuutigut tunuliaqutaanittarput. Uanga sakkortusaalaartumik oqariartortartugut aamma Hansi taamaappoq. Kisianni tusagassiortunik allamut saatinniarneqartuarneq taanna naalliunnarpoq. Inuiaqatigiit taamatut ingerlaannarniarutta katagakkagut qassiussappat, Danmarkimut nutsertut qimarrattut qassiussappat, taamatut ingerlaannarsinnaanngilagut. Marluullusi apperissavassi nammineq naggataata tungaani tikitassarput tikilluaannartigu. Tassalu qinersisartut taakkorpiaanngillat ilissinnut ilissi tamassi aalisarniakkasi. Sooq suleqatigiilluaannanngilasi? Nikku. Tassa uanga Hansi kammassuarigakku aamma akiatuginnik allaffeqarpoq. Hansi isertarpoq. Uatsinnut nuunniarit. Aamma oqarfigisinnaavara Hansi tikilluarit uatsinnut nuunniarit. Kisianni qulaarutissaanngilaq. Politikkikkut kalaallinik pingaartitsiartorneq, sapiissuseqarluni sassartaartarneq, uanga siuttuuffigaara. Taanna oqaatigisinnaavara. Hansi, qangarsuarli nalunngilarput, Siumumi siulittaasuunikuuvoq, Naalakkersuisuni siulittaasuunikuuvoq, nukinnik ulikkaarpoq, ulikkaavippoq, alloriaatissanik peqarpoq. Kisianni sapiissuseq oqarsinnaassuseq imatut, kalaallit uagut nammineq sapinngilagut, nikuinniarta, tassaniippugut. Taanna assigiinngissutigilaarparput immaqa. Kisianni Hansip suleqatigiissutiginissaanut tamatta taamaappugut, assortuutinngisaannarpugut. Allaat maannarnialeratta Partii Naleqqami ilaasortanngoruit suna aporfiussava? Uagut nammineq partiiqarpugut malittarisassaqarluta ineriartortissimasatsinnik aamma nammineq tusagassiuussivittaarnikuuvugut tusagassiortut tusarliukkumanik ajormatigut, anguniakkagut pingaarutillit, politikkikkut sakkortoorujussuarmik ataatsimoorfigooratarsinnaasut kalaallinik mianerineqartorujorujussuupput qallunaaninngaanniit tikisitatsinninngaanniit. Imaanngilaq qallunaanik malersuinerusoq kisianni malunnartorujussuarmik qallunaat pikkorissorujuupput, qanoq ililluta inuiarput inuiaqatigiit aqussinnaanerluta qanoq kimmaatsissalluta. Nalunngilaat kalaaleqatitta qanoq kimmaatsigissugut, suallattallutalu kimmaatiinnaavittarpugut, qulaaninngaanniit illaatigisajoortarpaatigut immaqa. Uagut taanna qaangertariaqarparput. Inersimanerusariaqanngilagut taava uagut. Tassa inersimanerusariaqarpugut, tassaniippoq suleqatigiinnerunissarput. Kamannata, puunnata. Kamannerunngilaq, pikkusunneruvoq, ajornartorsiut sakkortoorujussuit kalaallit pigivaat. Toqqorterneqarsinnaanngillat, ilungersorluta taanna qaqileriniarsarisartugut. Hans Enoksen, soormitaava suleqatigiinngitsusi? Tassa annertuunik suleqatigiissuteqarpugut aamma Inatsisartuni ukiup ataatsip affallu ingerlanerani annertoorujussuarmik suleqatigiilluta oqaaseqartarpugut. Kisianni uagut aamma pingaartitagut soorunami uanga pingaartitakka ilungersuukkusuppakka, tassalu inuit pissakinnerusut isorliunerusut nunaqarfinnilu najugallit. Taakkua missukkutaajartuinnarput, taamatullu aamma illoqarfissuarni inuit pissaqarniarnermikkut qaffasinnerpaajunngitsut massakkut katakkiartuinnaavippagut. Anisitaasartut amerlanerpaat massakkut illoqarfissuarniipput. Taanna tupinnartorujussuuvoq. Taamaammat uagut allanngueqataarusuppugut tassani. Inuit Issittumiippugut aamma pisinnaatitaaffigaarput tamatta ineqartitaanissarput. Inuit ilaannaannut atuutsinneqarsinnaanngilaq. Aamma massakkut pissarissaartuinnaanerusut massakkut nutaanik illutaartinneqartarput. Inuit pissakinnerusut illuit nutaanngitsunik nutserput. Assersuutigiinnarlugu Kujataani nunaqarfinni arlalinni illut nutaat igalaamik matoorneqarnikuupput taakkununnga akissaqannginnamik. Attartorneq ima akisutigimmat taakkununnga akissaqannginnamik inuuniartariaqaramik illutoqqanut atorsinnaanngisatsinnut uagut allaat nutsertinneqarput, nuuttariaqartarput inuuniartariaqaramik. Taamatut ineriartorsinnaanngilaq nuna manna. Illoqarfinni inuit atugarissaarlutik inigissaarsinnaappata aamma nunaqarfinni isorliunerusunilu aamma taakku puigorneqartariaqanngillat. Sanaartorneq uninnikuuvoq. 2009-minngaanniit 2013-imi Naalakkersuisut kingulliit eqqarsaatigissagaanni nunaqarfinni ataasinnguamilluunniit illuliortoqarnikuunngilaq. Ilagut katagarpagut illoqarfinni sanaartorneq annertoorujussuarmik aningaasalersorparput aamma taanna ajunngilaq. Kisianni aamma eqqaamalaarniartigit nunap sinnera allani inoqarmat aamma ineriartornermik peqataarusuttumik. Qanoq ililluta akissaqalersinneqassappat taakkununnga illunut matoorneqarsimasunut nuunnissaminnut? Qanorpiaq oorinik tunineqassappat? Tassa tuninngikkaluarlugit aamma namminneq sulisinnaanerat aqqutissiuuttariaqarparput. Oqaatigereerpara massakkut saarullinniarneq tamarmik uninngavoq. Ila pisassat naammattut pigineqarput. Qaleralinniarusukkaluartut akuersissummik pisinnaanngillat. Avannaani nunaqarfippassuarni inupparujussuit eqqorneqarsimapput. Ila aningaasarsiorusukkaluarput kisianni oqarput siorna aalisarsimannginnavit allagartamik tunisinnaanngilatit. Soorunami allagartaqannginnami siorna aalisanngillat. Kisianni oqarfigineqartarput socialimukarniarit tassani isumassorneqarsinnaavutit. Naamik, taanna kingullerpaajusariaqarpoq. Inuit namminneq pilersorusuttut taakku sukkasuumik periarfissinniartigit taava allanut inunnut isumagisassatsinnut akissaqarnerulerniassaaq. Inuit pisinnaasut peqqissullu isumagisinnaanngilagut immiunut napatikkusukkaluartut periarfissikkumanagit taanna Partii Naleqqami allanngortinniarparput. Aalisarneq. Aalisarneq taanna nammineq iserfigivat. Partii Inuit ilissi pinngortitap tunniussaqartuaannarsinnaanissaa anguniarassiuk, killeqanngitsumik aalisarsinnaaneq ilaatigut Partii Naleqqap oqaatiginikuummagu ilissi tassani isumaqataanngilasi imaluunniit? Naamik, uanga isumaqanngilanga, inuiaqatigiit kalaallit ima nungutsisajoorlutik qangarsuaaniilli kalaaleq inulluunniit naggueqaterput. Piniagassamik ataatsimik affarmilluunniit nungutsisimanngisaannarpoq ulloq manna tikillugu. Kisianni ullumikkut killilersuinerup inuit piujunnaariartortissinnaavai. Taanna ersarissalaartariaqarpara. Ullumikkut immitsinnut Upernaviup eqqaani appat, appaqarfinngooq, suu, nungunnikuupput. Upernaviup appaqarfii nungunnikuunngillat illuarnikuusunukua. Tassa kalaallit nalunngilaat najortuarpaat avannaanukarlutik namminneq ornikkutsigit tusagassiortorluunniit aallakaatitassioriartoruni oqaluttuassanik ulikkaarput. Nalunngilluinnarpaa piniakkatik qanoq angerlaartuunersut. Aamma appa Upernavimminngaanniit aallartorlu ammarneqartarpoq piniagaalerluni kujammut. Taamaalilluni appanniarneq ila kusananngitsumik aaqqissuussaavoq nunatsinni. Taamaattumik pissutsit ataqatigiinngillat. Aamma siorna Avanersuarmiut oqariartortitaat, piniartut oqariartortitaat, imatut oqariartorput ersaritsigisumik. Piniakkanik killilersueriaaseq nunatsinninngaanniit piniagassat piussutsillu oqimaaqatigiinneranni innarliivoq. Tassa ilaatigut massakkut qilalugarparujorujorujorujussuit, 150.000 tons angullugu ukiumut qaleralittortarput. Ila nalunaarsorneqarput. Taava kisianni kalaallit sinerissami 30.000 tons taamaallaat pisassiissutigineqartarpoq. Qilalukkallu killilersugaallutik taamannaannaq. Qilalukkat isiginnaaginnartarpaat piniartut Avanersuarmi inuussutissarsiutitik pingaarutillit. Killilersuivugut kusananngitsorujummik. Aataaq nunarsuarmi 60 millioninik amerlassuseqarpoq. Allatut killilersuineq tassa. Ila imaluunniit immitsinnut qanoruna tusarnaarunnaarsimagatta avataaninngaanniit biologinik taasartakkatta aqulersimavaatigut sakkortoorujussuarmik. Inuussutissarsiutigisinnaasagut inuussutissarsiutigiunnaariartorlugit. Ila inuussutigisinnaavagut kisianni aningaasarsiutigisinnaanngilagut. Aaqqissuussisimanerup taamatut politikkikkut angaajuarnerup kingorna. Uagut ukua atorfilittagut biologit atorfinitsitsigut taanna naalaganngortitsisinnaallugu. Illit nammineq angallatitaaruit, angallaterni naalagaallutit. Taava sulisussannik ikitikkukku oqarsinnaanngilatit naalaganngorniarit ila. Taamatut eqqarsartaaseqarluta nunatsinni sulisitsivugut, allaat ilisimatusarfimmi. Eqqarsartaaseq illuatungaani saatittariaqarparput. Tassa taamaattumik una oqartugut qineqqusaarnermi matumani uagut sutigut tamatigut inuiattut imminut aallaavigineq qulequtarisariaqarparput. Taakkua oqariartuutigerusullugit. Immaqa qinersisartutsinnut paasiuminaappoq aamma tusagassiortut apuuttagaat killilerujussuugamik tupinnanngitsumik. Kisianni uagut sorsuuteqarpugut pingaarutilimmik nunatsinni inuiaqatigiit immitsinnut aallaaviginissarput, aningaasarsiornikkut, ilinniartitaanikkut, nunani allat suleqateqarsinnaanikkut, nammineersinnaanerput upperigatsigu. Aalisariaaseq alla ullumikkut atuuppoq. Siornatigut tukutuuaqqat umiatsiaaq, tassami umiaaqqat tamakkua soorunami atorlugit aalisaraanni nungutassat ungasissorujussuussapput. Ullumikkut soorlu kilisanneq atorneqarpoq. Angallat sukkanerujussuit, sakkut allat. Tamakkua atortuaannassagutsigit aamma nungoriaannaassinnaavagut piniagassagut. Uanga isumaqanngilluinnarpunga immaqa tusagassiortutut, immaqa tusagassiortut alla paasiniaasariaqarpoq, nunatsinni piviusoq qanoq ippat, sinerissami angalaarluni. Piniagassarsuit amerlasoorujorujuupput, aamma saarulliinnaalluni tamarsuatta aalisarlutik nungunniarsarigaluarutsigit nungukkunni, uanga taanna qularaara, aamma Hansi taamatut akissagaluaraati nalunngilara. Taamaattumik Hans Nappausip, qaleralit saarullillassi pillugit ataatsimiippugut siulittaasuulluta. Uanga 1500 tons taakkua pisassiissutigineqartut. Nungoreersut. Ippassaq nungoreerput. Taakku pillugit oqarpunga. Uanga naalakkersuisuugaluaruma allatut minnerpaamik 5000 tonsit pisassiissutigissagaluarpakka. Hansi tusaavai. Kisianni massakkut nungoreerput ullut siulliinnaq 774 tonsit aalisarneqarsimapput soorunami. Kisianni nuannaarutigaara isumaqatigiissutigigatsigu aalisartut kingorna taama pineqaqqissanngillat kingusinnerpaamik aappaanguminngaanniit. Hans Enoksen, isumaqataavit? Aap, isumaqataajuaannarpunga aalisartut piniartullu isumannaatsumik inuussutissarsiornerat taanna ingerlanneqartariaqarmat. Tassa nunap aningaasarsiornera taakkuninnga sorlaqarpoq annertunerpaaq massakkut. Aatsitassarsiortoqanngilaq, uuliasiortoqanngilaq. Aalisarneq unikkaangat tamaavitta eqqorneqartarpugut. Aqqusinermi angallattunut allaat taxanut niuertarfinni pisiniarfiit allarpassuillu tamarmik eqqorneqartarput. Nungutsisoqarnavianngilluinnaqqissaartoq aamma uanga nalunngilara. Pinngortitami nunarsuarmi peqarninnerpaasumi najugaqarpugut. Qanorluunniit nungutsiniartigigaluarutta nungutsisinnaanngilagut. Aamma akisussaassuseqanngitsumik ingerlatsisoqarnissaa imaanngilaq tassani anguniarsarigipput. Tassa kalaaleq itsarsuarli piniartuuvoq maani, piniakkami ataasinnguamilluunniit nungutsinikuunngilaq. Kisianni akerlianik Europamiut arfernik qilalukkat nungunnikuuaat, taama oqarluaannarani KGH nalaani qilalukkanik ungussisarnerit annertoorujussuarmik ingerlanneqarnikuupput. Taava massakkut uagut eqqorniarneqarpugut kalaallit, kalaallit, kalaallit. Kisianni tassa niuernermi soqutigisallit Europamiut qullerminnik ikumatitsisorinikuuaatigut uagut. Kisianni massakkut pisinnaanngoramik oqalulerput, ikkua kalaalinnguit piniakkanik allanillu atornerluipput nungulerpaat, naammattumik namminneq pilluaatigereeramikkit pisinnaanngoramik taava uagut nanertorniarsarilerpaatigut. Taanna akuerinngilarput. Assersuutigiinnarlugu qaleralinniarnermi aaqqissuusseqqinnerit torrallanneqanngilluinnaqqissaartut politikkikkut kingunerivaat ilaqutariipparujussuit eqqorneqarnerat. Ilaatigut angallatit ukiumut 24 kiluinnarmik pisassinneqartarput. Ilumut piviusuua taanna. Aaqqissuussineq sunaasussaagaluarpa isummat malillugu? Aaqqissuussineq imaattussaagaluarpoq. Tassa tamarmik toqqissillutik aalisarsinnaasariaqarput ilaquttaminnut akilersukkaminnut allanullu napatitsissutaasinnaasunik aalisarsinnaasariaqarlutik. Kisianni taanna qimanneqarnikuuvoq massakkut, nunguutsilerattagooq, qalerallinngut nungulermata, saarullinngut nungulermata, qilalukkangut nungulermata, appanngut nungulermata killilersuisoqarujussuarpoq. Ippassaanikkunni kukkusummik tusarniaanerit ingerlanneqarnerini aamma tusaleriallaripput, saniatigooralugu piniartartut aallarnermi ataatsimi appanik marloraaginnartassapput. Ila piviusut taama piviusuunngitsigisunik politikkikkut aaqqissuussiniarnerit taakku uagut inooqataaffigisinnaanngilagut aamma pisassarparujussuit pisarineqanngitsoortarput. Killilersuivallaarnerput pissutigalugu. Qaammat kingulleq, ukioq kingulleq aasaq manna, avaleraasartuut 22.000 tons qaqinngitsoorpagut. Uffalu qinnuteqartut kalaallit aalisartuuit arlallit qinnuteqaraluartut itikkaatinneqarput, nunami allani tunngavillit taakkua periarfissinneqarput. 22.000 tons taakkua qularnanngilaq minnerpaamik 170 millionit missaat naleqarput. Taavalu landskassimut akitsut isertitassaq 20 millionit annaaneqarpoq. Sulisut akileraarutaat 20 millionit tungaanut qularnanngilaq minnerpaamik annaaneqarput, ila pikkorluppallaarujussuaqaagut. Kalaallit aalisartut taakku periarfissisimasuugutsigit 200, 300 millionit tungaanut nunap aningaasarsiornera kivinneqarsimassagaluarpoq. Hans Enoksen. Siornakkunni Upernaviup eqqaani qalerallit 2000 tonsit qaqinneqanngitsoorput. Nunaqarfimmiorparujussuit aalisarusukkaluartut periarfissinneqanngillat allagartaqannginnamik. 2000 tons taakku annaaneqarput, minnerpaamik 50 millioninik inuiannut naleqarput. Ila pisassat aalajangikkagut tamarmik qaqinneqartarnissaat taanna pingaartorujussuuvoq, aningaasanik amigaateqaratta, suliffissanik amigaateqaratta. Taamaammat ukiumi nutaaminngaanniit piassiissutigineqartut aamma qaqinneqartarnissaanut uagut aamma politikkikkut annertuumik suleqataarusuppugut. Hans Enoksen, isumasiuineq una uterfigillattaagarput kingulleq. Taanna malillugu Epinionip suliaa. Taanna malillugu Sara Olsvigip tulliatut illit Naalakkersuisut siulittaasuattut takorloorneqarsinnaavutinngooq. Taamatut pisoqassagaluarpat siulittaasunngussaagaluaruit partiit angisuut suleqatissarsiortariaqarmata piumasaqaatigisinnaavarsiluunniit immaqa atorfik taanna. Taanna pissagaluarpat tassa aalisarneq piisaarfik atuutilissava? Uani aalisarnermut tunngasut uanga misilittagaqarfigakka aamma pinngortitaq inuuffipput misilittagaqarfigaara. Qanorluunniit piumatigigaluaraanni massakkut avannaa kaperlappoq, silarlukkajussivoq. Qanorluunniit pisassanik tunitigigaluarutsigit ullorparujussuit uninngasariaqartarput. Tassa pinngortitaq nammineq aquppaa. Massakkut Ilulissat Kangerluani aamma taamatut inissisimapput. Ila aalisakkat naammattut pigineqaraluartut massakkut ilaatigut eqarpallaarujussuartumik aammalu immaqa kusananngippallaartumik aqutsinerput pissutigalugu aalisartorparujussuit uninngatinneqartarput. Taanna allanngortissavarput soorunami. Imaanngilaq oqartugut suna tamarmi killeqanngimmat ingerlanneqassasoq, kisianni napassutigisinnaasaminnik aalisartut allatulli uagutsitulli sulisutut aamma akiliisinnaassuseqarlutik ila ingerlanissaa taanna tupigineqarsinnaanngilaq. Allamut saalaartuugut Nikku naatsunnguamik. Ja, isumaqarpunga una pingaaruteqartoq eqqaassallugu. Aningaasarsiornerput nunatsinni, aningaasanillu kaaviiaartitsinerput, aamma suliffeqarfinni aalisarnerullu iluani ingerlatsinerput. Tassa tunngaveqarpoq annertoorujussuarmik inuiaqatigiit piginneqatigiissuteqarpugut selskabinik taasartakkatsinnik 16-inik. Taakkua inuiaqatigiinnut kalaallinut unammillertuupput. Aali nammineq pigisagut, ipisitsisaajoortartuupput, Royal Greenland assersuutissaannaavoq. Aamma Royal Arctic Line kisermaassisuuvoq, imaat assartuinermut. Nunanut allanut nioqquteqarsinnaanerput taamaalilluni killeqartorujussuuvoq. Kipparissorujussuarmik aqunneqarpugut. Kikkut soqutigisaat sunnertisimasorujussuuvugut assorujuk. Politikkikkut siorna isumaqatigiissutitsinni Aleqap naalakkersuisuunerata nalaani ilungersorlunga taakku oqaatigigaluarpakka selskabiutigut inuiaqatigiinnut unammillertuujunnaarsinniarutsigit, taava qaqilertariaqarpagut, ajornartorsiutit isiginnaaginnarsinnaannginnatsigit. Kisianni neriuppunga massakkut tamakku ila qaqilertariaqarigut ajornartorsiutitta tunuliaqutai. Tikkuartuinnarsinnaannginnatsigit imaaliorlugu uku imaattariaqarput, imaattariaqarput. Allanngortissinnaanngilagut iluamik tunuliaqutaasut pissutaat allanngortissinnaanngikkutsigit. Taakkunaniuna Partii Inuit sukannisaartartoq. Taamaattumik iluaagineqartarpoq aamma malersorneqartarpoq sakkortoorujussuarmik. Aalisarnerup silarsuaa qimavitsinnagu. KNAPK-p siunnersuutaa Royal Greenlandip namminersortunngorsarneqarnissaa. Tassali nunatsinni aalisartunut, nunatsinnilu kalaallinut ingerlanneqartussanngorlugu taamatut namminersortunngorsarneqarnissaa. Soorluuna aamma tamassi isumaqatigisinnaagissi, Hans Enoksen? Tassa uagut qineqqusaarutitsinniippoq, KNAPK-mi siulliulluta uagut qineqqusaarnermi saqqummiupparput. Royal Greenlandi namminersortunngorsartariaqarpoq nunatsinni. Aamma taassuma saniatigut kilisaataataa ilanngullugit. Tassa massakkut inuusuttut nutaamik aallartinniartut aalisagartassaqanngillat, raajartassaqanngillat. Taakkua massakkut tunineqartariaqalerput. Tassa namminersortunngorsaanermi aamma suliffissuit inuiaqatigiit kalaallit tigusariaqalerpaat. Assersuutigiinnarlugu uani ilumoorsinnaanngilaq, ilumoorsinnaanngilluinnaqqissaarpoq aalisartut inuusuttut pisassaqanngitsut, namminersorlutik oqartussat suliffeqarfiutaat aalisartitserujoortut. Ila taamaattussaanngilaq, taamaammat uagut nammineq ingerlassinnaasagut kalaallit minnerunngitsumillu inuusuttortatta taakkununnga tutsinneqartariaqarput. Pisuussutit taakku tigusariaqalerpagut massakkut, massakkut suliffeqarfissuit marluk annertunerpaarpaamik pisuussutit taakku aquppaat. Uagut tamatta isiginnaartuinnanngorluta. Taanna politikkikkut massakkut pimoorutigivillugu uagut akiornialerparput, pisassat tiguneqartariaqarput, inuiannut uterteqqinneqartariaqarput, taava taamaalillutik aamma attartoqqinneqarlutik, taavalu aamma tulliit nutaat takkuppata aamma attartortussanngorlugit aaqqissuussinissaq ingerlapparput, siunnerfigaarput. Tassa Royalip namminersortunngorsarneqarnissaa uagut KNAPK-minngaanniit siulliulluta qineqqusaarutigalugu saqqummiupparput, takusinnaagatsigu taamatut ingerlaannarutta siunissami tassa piginnittussat selskaberlugit marluinnanngortussaassapput. Taassumalu saniatigut aamma tunisassiorfinni ingerlatsinerit aamma nuunneqartariaqarput. Massakkut Royal Greenlandikkut allallu taakkua nutaanik aallartittunut ipititsiniaasaqattaarput. Inuiaqatigiit karsianit tunilequtserlutik naak selskabiugaluartut. Tassa qaffasinnerusumik tamatigut akiliisaqattaarlutik nutaamik aallartittut ipitiniarsarisaqattaarpaat. Taanna illuatungaanut sammisussaavoq. Unammisoqassappat taava Namminersorlutik Oqartussat tassani peqataasariaqanngillat. Taava namminersortut namminneq unammerusukkunik unamminiarlik. Taamaammat suliffeqarfiit uagut pigisagut taakkua namminersortunngorsartariaqarput, imaassanngimmat uagut suliffeqarfiutitta inuit nammineerusuttut ipitittaqattaarlugillu unammissagai. Taanna illuanut saattariaqarpoq. Qujanaq. Nico Olsen, Royal Greenlandip namminersortunngorsarnissaa. Suu. Qanoq isumaqarfigaasiuk? Kamma oqarfigaarpara, kamma opaatilaanngualu. Kisianni ilumoorputit. Royal Greenlandi sunniuteqartorujuuvoq kisianni aamma ilisimassavarput inatsisinukua Inatsisartut suliai pissutaasut 90-ikkut aallartilaarnerani inatsisit allanngortitsisut periarfissiisuunikuusut, sinerissap qanittuani kilisaataatillutik imaluunniit nungusarneqarlutik suujunnaarsinneqarnissaannut taamaalilluni avataasiortut kilisaataatillutik annertuut alliartupilooriarlutik sinerissap qanittuani kilisaateqaat massakkut allaffimmut ingiinnarlutik aningaasanik kaasarfitsimmerpa ilumoorpoq taamaappoq. Uagut isumaqarpugut allanngortitserineq imaattariaqartoq soorlu assersuutigalugu Uummannaq ilaa qaleralinniarfissuuvoq. Qaleralipparpassuaqarpoq aamma pisuussutinik imaannaanngitsorsuarmik peqarpoq. Uummannarmiut namminneerlutik, borgmesteriarlutik, qinigaatitaqarlutik, aalajangersaasinnaasut illoqarfiup iluani sanaartugassanik sunik arlaannik isumaqatiginninniassallutik. Aamma aalisarnerup iluani aaqqissuussineq nammineerlutik inatsisiliorsinnaagaat. Pissutigalugu taamatut oqarpunga, nunarsuarmi imaat tunngaviusumik inatsisit nutaaliaanerpaat imaat Sydafrikami suliarineqarsimapput. Taakkunani imatut suliaasimapput. Soorlu assersuutigalugu Sydafrikaavugut. Qeqertarsuarmiut allagaqassapput uagut pissutsit maani imaapput taava ataatsimoorluta aajukua isumaqatigiissutigut taava taanna inatsisaassaaq. Taava siunnersuutaavoq tulluartoq. Tassa torrallataanerpaajuvoq taanna. Inuiaqatigiit tunngaviusumik inatsiseqarnissarput taamaattumik suliassallu aallartinneqartariaqartoq aamma uagut isumaqarpugut. Unali aalisarnermut tunngasut taanna oqaatigisat tassaniimmat Royal Greenland allanngortisarneqassappat periarfissatsialassuuvoq soorlu Uummannarmiut qaleralinniarnermut tunngasortaa nammineq ingerlassinnaagunikku taava periarfissinneqarli taava assartuisarnermut tunngasut siammartiterisarnermullu tunngasut aamma nukittorsartariaqarpugut. Taamaattumik uagut siunnersuuteqarpugut nunanut allanut aamma niuernermut naalakkersuisoqarfik pilersinneqartariaqarpoq. Taanna piviusorsiorpoq. Soorunalimi aamma nunani allani suleqateqariaaserput aatsaat uummariartulissaaq. Uagut takusinnaavarput suna pisariaqartinneqavinnersoq naalagaaffeqatigiinnerup iluani nammineersinnaanngitsutut isigineqarunnaarluta nammineersinnaalernissarput. Naggataartariaqaleratta Partii Inuit kisitsisinik pissutsinillu piviusunik eqqartuigaangassi ilaanni soorlu malunnartarpoq, qanorpiaq isumaqarnersusi qanoq paasissallugu nalunartartoq. Aammalu soorlu neriorsuivusi naalakkersuisoqarfimmik pilersitsissallusi. Isumasiuinerup kingulliup takutippaa immaqa qularnartoq isertitaqassasusi. Imaanngilaq soorlu neriorsuijuaannartusi nalunagu immaqa piviusunngornavianngitsut. Taamatut soorunami nammineq apeqqutitit qanoq sanarfiginerlugit apeqqutaavoq. Aamma isumasiuinerup isumaa uanga nammineq qanoq paasinerlugu taanna nassuiareerpara uterfigeqqissanngilara. Kisianni inuiaqatigiit aaqqitassat tunuliaqutaajuku ajornartorsiutit uagut qaqinniarsarisarigut. Assersuusiorusuppunga imigassamut ajornartorsiuteqarpugut aamma ullumi eqqartukkatsinni meeqqat eqqorneqartarneranut tunngatillugu. Imigassamut politikkeqanngilagut ersarissumik. Sooq? Uagut politikkeqarusuppugut pisiniarfinninngaanniit immikkoortinneqartariaqarput imigassaarniarfiit. Eqqissillutik taava meeqqat pisiniarfinni pisiniaqataasinnaalissapput. Aamma unnuakkut imerniartarfiit sivitsorneqarsinnaanera periarfissaaniarlutik taava efterfesteriakaasorsuit taava ajornartorsiortitsisassanngillat meeqqanik sanilinillu allanik. Aamma akissarsisarfiit qaammat naagaangat inuit ulapputtorsuusarput ajortuliornerpassuit ataatsikkut politi angummassinnaajunnaartarput. Taakku allanngortiallattariaqarpagut akissarsisarfiit siammallakkutsigit taava taanna pullariarluni qaartutut ittoqartarnera taava qasukkaallassaaq. Taava inuiaqatigiit eqqissiallassapput meeqqat eqqorneqartarnera tassami annikinnerulissaaq. Ila inuiaqatigiit immitsinnut qiviartariaqarpugut ajornartorsiutit tunuliaqutai pillugit eqqartuisinnaalerutta. Taakku uku paasiuminaatinneqartartut immaqa. Aap, qujanaq. Naleraq, nutaajugaluarlusi isumasiuinerup kingulliup takutippaa tassa 14-15 procentit qinerusukkaasi. Pissaaneqavinnissamut, tassa naalakkersuisunngortitsinissamut, immaqa amigarput. Kisianni ilissi amerlanerussuteqartussatut aalajangiisussaassuugussi qanoq piumasaqassavisi? Tassa uani soorunami taamatut isumasiuineq taanna isumasiuineq naagaluartoq aamma nukissamik tunisivoq. Tassa uani uagut piumasaqassaagut naalakkersuisunngortitsinermi peqataatinneqassagut tassa ineqarnermut tunngasut taakku akii appartinneqartariaqarput. Aningaasartuutit tikitsiaasoqartariaqarpoq. Assersuutigiinnarlugu maani Nuummi INI A/S, Iserit A/S, Illuut A/S, ila. Taama pigisaartigisoqarsinnaanngilaq uffalu inuit akiliisinnaanermikkut artornartorsiortut. Tassa akit appartinneqarnissaat ineqarnermut tunngasut taakkua annertunerpaarpaamik sulissutigissavagut, pissutigalugu takusinnaagatsigu sulisartut allallu aningaasarsiakitsut qanoq massakkut inuuniapiloortigisut aningaasat amerlanerpaartaat ineqarnermut tutsinneqartarmata. Taassumalu saniatigut ilinniartitaanermi periarfissat annertuumik qaffassarneqarnissaat ilungersuukkusupparput, tassa upperigatsigu kalaaleqatigut pisinnaasut allamiut taarsiisinnaasut taakku aqutsisunngortariaqarput, taamaalilluni nunatta iluani tikisitsinermut allamullu pikkorissaanerpassuarnut allanullu tikisitatsinnut atortakkagut taakku nuunniarpagut nunap iluani, inuit makkua piginnaasaqarluartut suli piginnaanneqarnerulernissaat anguniarlugu. Taavalu aamma pingajuattut aalisarnikkut piniarnikkullu periarfissat pitsaanerusumik aaqqissuuteqqinneqarnissaannut Partii Naleraq siuttorusuppoq aamma. Kikkulluunniit suleqatigisagaluarussigit piumasaqaatissasi tassa. Aap, tassa taakkua pingaarnerpaatut piumasaqaatissagut, apeqqutaanngilaq partiit allat qanoq oqariartornersut, kisianni suleqataassagutta uagut oqassaagut aakkua uku aaqqinneqartariaqarput uagut suleqatigissagutsigu. Kisianni taanna uniffiginagu sulinerput ingerlatissavarput. Qutsavigissavassi Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen aamma Partii Inuit siulittaasuat Nico Olsen, qujanarujussuaq takkukkassi. Ataasinngorpat unnukkut Inuit Ataqatigiit Siumullu siulittaasui akileriissinneqarumaarput, kisianni aamma maani sapaatiuppat ualikkut marlunut kalaallisut qineqqusaartitsisoqassaaq. Qujanaq unnuk manna. Qujanaq.